Добрый день, меня зовут Тюрнева Анастасия. Первый сезон Току прошел успешно. Давайте узнаем, как проходит работа над вторым сезоном. Проект Току мы запустили в прошлом году. Да, в прошлом году весной мы, компания НВК Саха, проводила конкурс сценариев и анимации. Поступило очень много работ, и мы выделили три лучших сценария. Мы даже не, не стали определять места. Да, это три сценария, которые НВК поддержала да, и решила реализовать. Да. Первый сценарий – это как раз-таки мультфильм «Току», сценарист Сарглана Сандар. Она писала этот сценарий для детского фильма. Да? И потом мы взяли и попросили, чтобы она адаптировала под мультипликационный сериал. Да, это первый такой сериал, который производится здесь, внутри компании. Мы столкнулись с новыми для себя, для команды препятствиями. Для нас это просто невероятное приключение, потому как мы до этого не делали мультфильмы. И смотря, созваниваясь с коллегами из других городов, да, тот же Татарстан, Казань, Москва, мы стали смотреть, как создаются мультфильмы, да, смотрели документальные фильмы, да, как идет озвучка, мы смотрели, как создается мультфильм «Маша и медведь», да, с которым мы тоже тесно работаем, и первый перевод и дублирование мультфильма «Маша и медведь» проходил тоже здесь, да, это в 2017 году. Поэтому, опираясь на их опыт, мы, в принципе, и создавали. Да, и когда в рамках фестиваля, в рамках форума «Цифровой алмаз» приезжали наши московские коллеги, они были очень удивлены, да, что мультфильм, мультсериал, который создается от 3 до 5 лет, мы создали за 9 месяцев. Бу Току проекпытыгар сүүрбэ сериялаах ойуулукпутугар барыта биэс оҕо кыттыыны ылбыта озвучкаҕа. Ол аата саҥарбыттара диэн сөп. Биһиги сүрүн оруолбутун Сайдам Савинов толорбута, Тоокуну. Онтон Сулуһу Ян Слепцов уонна Мичийэни Минчия Минкярова. Ону таһынан бу Саян Дьяконов Хоруньяны, Уйгулана Баишева Моруньяны, Чууну Анюта Винокурова. Оҕолор буллаҕына бу озвучкаҕа саамай сүрүннэрэ диэн кинилэр сахалыы дорҕооннору саҥарар буолуохтаахтар. Бу маннык сахалыы дорҕоону саҥарар, ыраастык сахалыы саҥарар оҕону Дьокуускай куораттан биһиги олус өр көрдөөн, кастинг оҥорон талбыппыт диэххэ сөп. Ол саамай саамай бу сахалыы дорҕооннору дьэһидьэр оҕолору талан ылбыппыт. Мин бастакы Току бастакы проекка вообще хаһан даҕаны ойуулукка үлэлээбэтэх редактор кэлэммин элбэх оҕолоох ийэ диэннэр холобура миигин бу оҕолорго чугас буолуо диэннэр таланнар сыһыарбыттара бу бастакы оттоокуну оҥорон бараммын наһаа сөбүлээтим ойуулукка үлэлиир диэн олус интэриэһинэй уонна хаамай үчүгэйэ диэн оҕолору кытта үлэлиир уонна бу биһиги хамаандабыт барыта эмиэ эдэр ыччаттан турар кинилэр буллааны бу уруһуйдаан саҥардан иҥэрдэн музыкатын суруллаан барыта проект проект курдук мультик ойуулук таҕыстаҕына оҥоһуллан ситэн-хотон таҕыстаҕына көрөргө олус астык ол иһин аныгыскы проектарга эмиэ киһи элбэҕи онтон өссө үчүгэйи өссө үчүгэйи оҥоруох баҕа күүһүрэн онно сайдан иһэр диэхпин баарабын Ну, вкратце опишу сценарий второго сезона. В нем будет рассказываться о тех же детях, Току, ой, Сулус и Мичия. И, в общем, к ним приезжает бабушка, и они отправляются в путешествие по Якутии. И об этом будет рассказываться второй сезон. Вот. Сейчас будут сколько? Ну, около 10 новых персонажей, чуть меньше, наверное, даже. Мы увидели, как команда работает над вторым сезоном. Давайте поддержим этот проект. Всем до скорых встреч. До свидания.